mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. Tentuna i bas minggu enda, i bas kita mempersiapken dirita, ikut kita muat bagin i bas perpulungen jabu-jabuta. Ula kam lit si tading-tading iahken temanta, iahken anak jabuta, gelah banci kita iperlengkapi arah Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. Kami i Pulau Jawa nari ngatakensa man bandu si tading i Sumatera, Kalimantan, dan sekitarna, kerina ikataken kami, salam kekelengen i bas Tuhan. I bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, mbelin pengarapenta ibereken Tuhan man banta kepentaren ras pe kengasupen i bas ngaloken ras ndalanken KataNa. E maka, sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh lebe man Tuhan i bas pertotonta. I bas kami ngaloken pemereNdu, Tuhan, ajari kami ras ingetken kami, gelah ngasup kami ngergaken kai si enggo iberekenNdu i bas kegeluhen kami enda. Pengasup kemahenNdu si nehken KataNdu pe, endam pertoton pengarapen kami i bas Kristus reh kami ku lebe-lebeNdu. Amin. Kekelengen kami, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda, erpalasken kitab Epesus pasal 4 ayat 1 seh ku bas ayat 3, iogeken kami man banta kerina. Bagenda katana, "E maka aku, si i bas penjara erkiteken kudahiken dahin Tuhan, mindo man bandu. Nggeluhlah sue ras kecibalndu si enggo iaturken Dibata man bandu, asum tangtangna kam idilona guna ngikut Kristus. Meteruk min ukurndu, lemah lembut, dingen saber. Ola kam pergelut sapih-sapih kam erkiteken kekelengen si lit i bas kam. Usahakenlah tuhu-tuhu maka persadanndu si ibereken Kesah e tetap irakut alu nteguh i bas perdamen." Cibar endam pengogen Kata Dibata si menjadi palas renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Janah tema si ipeseh man banta, nggeluh i bas kiniulin. Salam kekelengen, salam sehat, salam semangat man banta kerina. Tetap bahagia di dalam Tuhan. Minggu enda tentuna ibabai kita si pertama kal guna kita bengket ku bas kata enda. Kita nggeluh i bas doni enda, tentuna untuk mewujudken sada kiniulin, enda la terjeng sura-sura nari, ntah pe perayaken ngenca. Tapi enggo min seharusna kita, i ja pe kita ringan, rikutken kecibal ras kondisi kegeluhenta, enggo min lit i bas kita biak, ntah pe orat nggeluhta, kita enda selaku kalak si enggo ngaloken Kristus ras nggeluh i bas Tuhan, enggo min lit biak nggeluh i bas kiniulin i bas kita. Jadi tahap genduari lanai min perayaken e, tapi enggo min lit i bas kita hal si enda. Erkiteken enggo nterem kal kita ngakuken kita percaya kepada Tuhan. Enggo kita ngakuken bahwa kita hidup di dalam Tuhan. Jadi, kiniulin si ilakoken kita e harusna min enggo mampu bertahan, mampu mbereken gegeh, mbereken spirit nandangi jabuta, perpulungen ni Tuhan, termasuk i bas bangsa ras negaranta enda. Jadi enggo min teridah e mbereken dampak si mehuli. Sebab enda sebagai basis guna kita tetap kokoh, berdiri teguh, ras pe ngasup kita ncidahken kiniulin i bas keperbagaian si lit i bas negaranta, ntah pe i bas jabuta pe labo seri kal kerina perukuren ras perbahanenta. Tapi kekelengen kami, tentuna, lako banci kita seh ku bas tujun e, perlu kal kita ipersingeti arah Kata Dibata. Sebab enda me koridor si hakiki, si fundamental, si banci mengubah ras mengarahkan kehidupan kita menjadi kehidupan yang lebih baik lagi dari ucapan kita, pikiran kita, dan perilaku kita. Masuk kita ku bas perikopta enda. Epesus pasal 4 ayat 1 seh ku bas ayat 3. Tentuna kekelengen kami, kai si icidahken Paulus si pertama lebe, I bas penjara nari lit ibegina berita. Ras pe berita enda cukup perlu kal direspon oleh Paulus, erkite-kiteken teridah i bas kegeluhen perpulungen si tading i Epesus, si enggo ngaloken Kristus i bas kegeluhenna, langa ngasup ncidahken kegeluhen ersada ras kalak si berbeda ras ia. Ketidakmampuan dan ketidaksanggupan kehidupan jemaat nggeluh i bas perbedaan e, enda dipicu oleh latar belakang si tetap menekanken kam Jahudi, kam non-Jahudi. Ras perpulungen e pe arah perbedaan enda me turah me persoalen. Sebab masing-masing memiliki prinsip. Ras prinsip si lit i bas ia e menganggap orang lain tidak benar dan tidak pas, bahkan terjadi merendahkan nilai-nilai kemanusiaan, bahkan terjadi i jenda la si regan, bahkan terjadi mengeksklusifkan, bahkan terjadi i jenda menganggap diri superior dibandingkan dengan keberadaan orang lain. Aku si payona, aku maka pas. Kalak si deban tentu la akapna pas. Jadi i jenda perlu ipersingeti kai si kataken Paulus, kam si enggo nggeluh ngaloken Kristus harus kepeken enda mampu. E maka i bas si enda mampu di bidang kai? Menunjukkan nilai-nilai kehidupan dalam keperbagaian i bas kegeluhenna, tandana ia ngaloken Kristus. E maka Paulus mindo man perpulungen Epesus, tentu perikopta enda meritaken, mewartakan kepada kita, kam kerina perpulungen si enggo ngikutken Kristus i bas nggeluhndu. Kai ikataken Paulus? Nggeluhlah kam rikutken pendilo kalak si enggo iselamatken. Kalak si enggo iselamatken e teridah i bas kegeluhenna, i ja pe ia harus banci menciptakan suasana perdamen man kerina kalak. Tidak memandang siapa dia. Bage ka pe kam si enggo ngaloken keselamaten i bas Tuhan harus ngasup kam mpersadaken. Adi kita rusur sikataken, japa pe kam ringan harus kam jadi benang penjarumi ninta. La kita jadi jurang pemisah, la kita jadi pemisah, la jadi gunting. Tapi kita harus ngasup mpersadaken. Erkiteken kai? Erkiteken enda enggo ibereken Dibata man banta kengasupen hidup untuk menjadi pelaku-pelaku perdamen ras pe mpersadaken. Dibata enggo mereken diriNa. Dibata arah Yesus Kristus enggo mperdameken kita ras Dibata. Dibata arah Yesus Kristus hadir bagi kita gelah kita ersada selaku kalak si enggo ngaloken Kristus i bas geluhta. E maka si peduaken ipindoken Paulus man perpulungen Epesus, tunjukkan dan jaga kualitas iman kita. E me alu cara menjaga sikap dan hidup kalak si enggo ngaloken Yesus e harus berbeda sekali dengan orang yang belum hidup di dalam Kristus. E maka kam harus tunjukken i bas geluhndu. Kataken Paulus, "Nggeluhlah i bas perdamen." Em kata kami si pertama ndai, ku japa pe kita, di mana pun kita berada, damai itu tercipta oleh kehadiran kita. E maka na la banci lang, biak kalak si enggo ngaloken Kristus, la meganjang ukurna. La teraku-aku katawari paksa pe, mulai pagi-pagi seh ben, iakapna si payona. Aku makana pas, lanai lit biak-biak si bage, tapi dengan kerendahan hati, dia menunjukkan dan melakukan apa yang terbaik dalam hidupnya, tanpa melihat bahwa dia yang hebat. Tapi apa yang bisa dia lakukan yang terbaik, guna kiniulin nterem jelma, e perayakenna. E maka ngasup ngaloken kalak si berbeda ras ia, ini tantangan besar. Megati meriah siakap, si seri ras kita maka siakap meriah erteman. Si la seri ras kita megati kurang kita hargai dan tidak care terhadap mereka. E maka i bas kengasupen ngaloken kalak si berbeda ras kita, ini adalah wujud nyata si banci sipeturah dengan sikap perbahanenta. La rayo-wayo, la lit kelompok-kelompok, la lit geng-gengta, la lit kelompok si enda, kelompok si seri kerinana. Kita bisa menciptakan suasana damai dan sejahtera arah erbage-bagena kecibal kegeluhen manusia. E maka ngasup kita ngergaken teman. Teman e si guapana pe perlu iergaken. Kalak si menyakiti kita pe perlu kal siergaken. Kalak si la mampu pe perlu kita perhatikan dan hargai. Jangan sempat dengan keakuan kita, kita enggo mengklaim kalak, enggo enda silakoken, enggo sinilai kalak dari cara pandang mata kita ini. Tapi lihat bagaimana Tuhan ngergaken kita, si la layak enda pe ilayakken. Si la metunggung enda pe ipetunggung Dibata kita. Jadi kita pe nggeluh harus bage ka, lemah lembut karakterta. Harus kepeken kalak si lemah lembut enda dibarengi dengan kesabaren. Bukan berarti kalak si lemah lembut e payo, lit kang deba lemah lembut kel ia, tapi ngeri penendengna bage, bagi kati mukmuk nina, lemah lembut tapi ngeri adi kena. Lit nge kalak lemah lembut tapi kata-katanya kadang melukai. Artina labo ku je saja, lemah lembut enda dalam situasi sulit itu pun masih ada ketenangan dalam diri kita untuk bisa menyelesaikan dan menerima orang yang berbeda dengan kita. Kalak si lemah lembut e ngasup kepeken ia berpikir jernih, terbuka hatinya, terbuka perbuatannya untuk melakukan yang baik. Kesabaren e pe tetap lit bas kita. Ula nari kepeken usur si belasken kita si enggo nggeluh i bas Tuhan. Aku la kin sabar, lagi aku sabar adi mehuli ukurku ningen, tidak bisa. Sabar, teliti, harus kita mejelimet dalam segala hal, gelah ulih kesabaren e mbabai kiniulin. E maka nasi terakhir ikatakenna erpalasken bahanta enda, ula pergelut. Kalak si enggo nggeluh i bas Tuhan la banci pergelut. E maka dahndu adi kalak pergelut enda mbiar kalak ngataken si payo e pe. Kalak pergelut enda biar-biar nge erteman ras kita. Kalak pergelut enda dahndu jantungen nge kalak erteman ras kita. Bagenda kari kuban, bagenda kari kuban, salah te kalak e. E maka kalak pergelut enda wajib hati-hati kal kita muat ukurna. Sementara kita ibabai arah kata enda, ndalanken kiniulin e, megati enda, harus kepeken radu ras kita jauhkan biak-biak pergelut enda. Adi pergelut kita la banci maju, apalagi menunjukkan iman itu. Kualitas kinitekenta harus mpedauh biak-biak pergelut. Ula perbenceng, ula perpusuh, harus kuat dan tegar seperti Paulus juga, me bage ia. E maka kerina enda ikataken Paulus gelahna kita dewasa kinitekenta. Kerina enda banci silakoken, kerina enda banci siwujudken tandana kita enggo ngaloken Kristus i bas kegeluhenta. Kita bisa melakukan hal yang demikian karena kekelengen Yesus si enggo leben sialoken. Palasna kekelengen, ras pe kegeluhenta teridah enggo dewasa. Enda me membedaken kita ras kalak si langa nggeluh i bas Kristus. Jadi arah bahan perpulungen jabu-jabuta. Kai nge enda gunana kita ngaloken kata enda? Enda ndu penting kel e. Jadi sialoken kata enda sieteh kai si man capenta nggeluh. Si pertama lebe. Adi Dibata enggo ndilo kita ras njadiken kita sebagai anak-anakNa, tentuna harapen Dibata man banta, tunjukkan, cidahken i bas geluhta bagi sura-sura Dibatalah. Ula bagi sura-suranta, sebab kita enggo nggeluh jadi anak-anak Dibata. Kita enggo ijadiken anak Dibata, lanai kita nggeluh rikutken sura-sura doni, tapi kita hidup seturut dengan sura-sura Dibata. Adi kita nggeluh ngikutken sura-sura Dibata, palas kerina perbahanenta encibalken dirita, karena aku memiliki kasih. Kekelengen. Kekelengen Dibata e si enggo berekenNa man bangku. La banci lang kekelengen enda me kubahan jadi palas nggeluh i bas ncidahken kiniulin. Si peduaken, si menjadi perenungenta. Anggapenta selaku kita nggeluh i bas doni enda, megati turah keegoisenta. Adi kita enggo ngaloken ras merenungken kata enda, jangan sekali-sekali egota si ngkuasai dirita. Lanai lit biak-biak egois i bas kita. Lanai lit biak-biak rayo-ayo. Lanai lit kalak ngatakensa, "Bas doni enda kai pe ningen e situngkat-tungkat galuhna," tidak. Erbage-bage kecibalta nggeluh bas doni enda. Berbage-bage pengindota nggeluh. Berbage-bage macam ragam si man alankenta. Bukan berarti kita keluar dari keperbagaian itu. Hiduplah dalam keperbagaian. Sebab kerina ijadiken Dibata gelah kita ngasup nggeluh i bas erbage-bage guna ncidahken kiniulin. Kita ngasup erbahan ntah pe nggeluh i bas kiniulin, i bas kerina kegeluhen si la bagi ukur e. Ciptakan, perjuangkan, laksanaken e i bas geluhta. Bage ka pe selanjutna emkapen guna mpeturah biak si mehuli i bas kegeluhenta, ingat selalu, kuasai dirinta. Ingat mengendaliken perukurenta, bage pe pengerananta. Bahwa kai pe si inanami kita nggeluh bas doni enda, pas bagi konteksta ndai, perjengilen e banci saja enda turah. Erkite-kiteken kalak Kristen langa ngasup nggeluh i bas kiniulin. Megati denga kita nggeluh erpalasken sura-suran. E maka bahan PJJ-nta minggu enda, nggeluh mbue erbagena. I bas mbue erbagena enda nuduhkensa, kalak si enggo ngaloken Dibata e i bas kegeluhenna, kalak si enggo ngaloken kekelengen Kristus i bas kegeluhenna, ngasup nuduhken, ras ncidahken, ras nggeluh i bas kiniulin, arah penampat ras pemere Dibata si ialoken kita nggeluh. E maka, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, lit dua si menjadi diskusinta, iogeken kami si pemena. Turiken palasna ncidahken kiniulin i bas kegeluhenta. Perikopta jelas kal ngatakensa, dasar dari segala untuk melakukan kebaikan adalah kekelengen. Kekelengen Dibata. Enda me palasna. Adi la e palasna, pasti tidak akan bertahan lama, ras bahkan kiniulin e banci ncedai. Tapi adi kekelengen palasna, pasti akan menggiring kita ke dalam hal keutuhan hidup dalam keperbagaian. Ngasup kita nggeluh i bas kiniulin, amin pe la kerina bagi sura-suranta. Tapi kita ncidahken kekelengen Tuhan e, erbahanca kita ngasup ncidahken biak si mehuli i bas geluhta. Si nomor dua, kai kendala-kendalanta i bas kita ncidahken kiniulin? Kendala-kendalanta e tentuna, adi ndai palasna kekelengen, tentu kendala yang pertama kita terima dan lakukan adalah kurang kal kiniirsadanta i bas ncidahken biak si mehuli. Kendala berikutna, kurang kal paguhna, kurang kal gegehna dasar kekelengen yang kita miliki. Kekelengenta hanya sebatas ruang gerakta ras hanya sebatas kalak si bagi ukurta, hanya sebatas keluarga saja, tidak secara universal kekelengen e. E maka kai ka kendala nina, kurang ngasup kita ngaloken temanta si la seri ras kita. Erkiteken palasnya tidak kasih. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda, marilah sikoreksi dirita, sibenahi dirita, tetap kita nggeluh i bas kiniulin, erkiteken kiniulin leben sialoken arah anugerah Tuhan. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina. Tetap semangat ngaloken ras makeken Kata Dibata. Tetap kita jadi pelaku nggeluh i bas kiniulin. Kerina enda jadi sada perayakenta kerina. Tuhan Yesus si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Ajari kami makeken ras ngelakoken sura-suraNdu, Tuhan, gelah banci kal kami tetap nggejapken ras ncidahken i bas kerina orat nggeluh kami, kami enggo ngaloken Kam. Pasu-pasu kata enda gelah erguna i bas kami, ndalankenca i bas kegeluhen kami. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amen.